yaum tus me tub tshaj plaws li os. Tus me tub rau siab noj mov, tus me tub loj loj mog. Me hlub kuv tus me ab os. Tus me tub ntsuag no, me me ais nws tsis pom nws me, nws tsis paub dab tsi li os. Txawj ua tas luv rau me yog, ua kom me luag koj yog. Me tub, tus me tub rau siab noj mov peb hnub me twb yuav tuaj tos tus me tub nrog me nyob mog. Puas hnov, puas nqhis qhov noom os? Thaum me nyob me yuav qhov noom tus me mom noj tas li, tsis muaj me lawm, tsis muaj twg yuav qhov noom tus me tub noj li os. Hnov no me hais nws os, me mos koj tsis hais lus rau me os. Me nyob me nws qhia nws hais lus tas li. Nws yuav qhov noom, yuav qhov ncaws tus me tub hnav tas li, tsis muaj me leej twg yuav nws noj. Puas nco me os me tub? Me luag koj, me luag me tsis quaj me luag. Peb hnub me tuaj tos tus me tub nrog me nyob mog. Nyuam heev tsis yog kuv yuav quaj khuv xim txog yus lub neej yav tag dhau los no, tab sis yus hlub yus ob tug me nyuam tshaj plaws. Pom thaum twg ces ua rau yus lub kua muag poob. Me tub, me nrog nws tham li ntawd, peb hnub no me tuaj tos tus me mos nrog me nyob, me tham li ntawd me mos. Npais nws os. Hais mus txog qhov tuaj tod ces na, me nyuam tus nyob nruab nrab ob leeg sib pab tu kom loj na. Ob peb hnub tu loj ces kuv yeej tsis hais os. Li ntawd ob peb hnub me tuaj tos tus me mos keeb kwm os, npais koj. Twb nrog koj nyob tau ob peb lub hlis no na. Li los koj thiaj li tau mus khwv nyiaj tau ywj pheej los koj pheej yuav tuaj tos me nyuam. Los twb ob leeg yug ob leeg sib pab tu mog, ib leeg tu ib ntus mog. Kuv twb khwv nyiaj ib ntus ces koj ho pais khwv nyiaj ib ntus, kuv ho yov ib ntus mog. Thiab ncaj ncees ob leeg mog. Xa nyiaj tuaj kuv tej me nyuam tsis tau noj na, xa nyiaj tuaj rau koj na kuv tej me nyuam tsis tau noj los cas. Kuv yeej paub kawg kuv ob tug me nyuam nqhis qhob noom tshaj plaws, kuv hu tuaj hais qhob noom mas nkawd twb nqhis nqhis. Kuv yus qhob noom, kuv qhob noom ib hnub no kuv yuav tag 23 40 phav rau noj tas li na. Kuv paub me nyuam noj qhob noom tas li, paub. Tsis muaj kuv ces kuv tej me nyuam tsis tau noj tau hnav li, yav tag dhau los tseem muaj kuv. Tsis quav ntsej cas na, kuv tej me nyuam kuv ib txwm nthe tas li, kuv hais koj kom txhob pub qias neeg, txhob pub qias neeg, kuv hlub tshaj plaws tab sis mas kav liam mas, koj tsis pom kuv qhov zoo koj pom kuv qhov phem tas li los kav liam. Li ntawd tsis xav pub kuv nrog me ab nkawd tham los kav liam tham li ntawd ha. Kuv twb tseem xav tham na tab sis koj tsis xav kam los kav liam. Tsis nrog kuv tham los kav liam na. Yog na, kuv kuj nrog kuv tus me tub keeb kwm thiab kuv tus me tub koob hmoov nkawd tham, tab sis me tub keeb kwm ces nws nrog kuv tham, me tub koob hmoov ces nws tsis kam nrog kuv tham li yom, nws tsis kam nrog kuv tham li ces kuv kuj nrog kuv tus me tub nkawd tham. Xov tooj hais kuj tham tas li thiab, tej thaum kuv yeej hu tas li tas li tab sis mas sib nkawd los nkawd tsis nyob ces kuv hu, tej thaum ces hu tsis laib ces kuv hu rau me tub nkawd phob ces tej thaum ces phob kuj tsis teb, tej thaum nws phob kuj teb ces thiaj li tsis yeem dua nej saib thiab na yom. Kuv ces pom kuv tus me ab nkawd thaum twg tsis quaj los yus lub kua muag poob. Cov phooj ywg ib txhia lawv tsis nkag siab ces lawv hais phem phem rau kuv tab sis kuv tsis xav cas. Qhov kuv tu siab tshaj plaws, kuv hlub kuv ob tug me nyuam heev xwb. Hais txog lub neej yav tag los thiab kuv ib puas tsav yam yus tsis khuv xim vim rau qhov yus twb ua zoo tag, yus txoj kev zoo thiab ua zoo tsis muaj leej twg. Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg, cov txheeb cov ze, cov nkauj cov muam los mus rau cov fan thiab ib tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus na. Zoo siab hnub no tau rov tuaj ntsib nej tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog ntawd hnub no kuv kuj rov qab los tham txog rau ntawm Ci no yom. Ces kuj pom tau hais tias Ci kuj tau hu xov tooj mus nrog Ci cov ob tug me tub tham los yog nrog Ntxhoo Ntxhoo tham no yom. Kuj yog ib qho uas tu siab kawg nkaus cov phooj ywg. Ua ib sim neej nyob ua li cas tsis txawj sib coj tsis txawj sib hais, yus nim xav mus nrhiav tus tshiab, yus nim tsis xav hlub yus cov txiv tub, yus ua ib siab mus caum los nrog tau ib ntus no ces yus mam rov qab los pom yus cov me tub me nyuam loj lawm zuj zus, zoo li yuav tau lub zog noj tiag tiag es khuv xim yus nco nco yus tej me tub. Lub npe hais tias nco nco me tub me nyuam no tab sis tiag tiag ces twb nco nco Ntxhoo thiab khuv xim Ntxhoo tshaj plaws na yom. Tab sis tsis zoo hais tias nco nco Ntxhoo thiab khuv xim Ntxhoo, ces lam hais tias hlub hlub nco nco cov me nyuam xwb. Ces li ntawd qhov ntawm no yog ib txoj kev ua kev kawm rau peb ib tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus los yog ua ib qho kev kawm rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Peb ua txij ua nkawm nyob tab txawm hais tias peb muaj kev sib chim siab npau taws npaum li cas los peb txhob ua siab kub kub na yom. Txhob ua siab kub kub es txhob npaj lub siab thiab qhov yuav mus nrhiav tus tshiab es yuav tseg yus tej me nyuam nyob ua ntsuag zoo li no yom. Pom Ci ua ib qho kev kawm rau sawv daws mas yog ib qho tu siab tshaj plaws na. Ces Ci hu xov tooj mus nrog cov me nyuam tham li qhov sawv daws pom tag los no no ces zoo li cov me nyuam lawv ua ib siab tu siab nrho, zoo li cov me nyuam lawv yeej tsis nco Ci no yom, yeej tsis xam hais tias muaj niam lawm ces cov me nyuam ua ib siab xwb. Ces cov me nyuam twb tsis tshua xav nrog Ci tham no yom, ces twb tsis xav hais lus lawm. Ces qhov no no pom tau tias yog qhov uas tu siab tshaj plaws na yom. Es yus txawm ib leej niam, yus yog ib leej niam yus txawm tshua tshua thiab xav xav nrog me nyuam tham los zoo li me nyuam twb tsis xav tham lawm ces qhov no yog ib qho tu siab na. Yus muab xav hais tias yog tim yus tus kheej, yus txhob muab xav hais tias yog tim yus tus txiv. Kuv xav lawm hais tias tej zaum tsuas yog tim Ci, rau qhov hais tias Ci saib mas zoo li Ntxhoo me me thiab Ntxhoo qis qis ces zoo li ntxim tias Ntxhoo ua tsis tau li Ci lub siab nyiam. Txhua yam txhua tsav hauj lwm tsis hais nruab hnub hmo ntuj los zoo li tsis raws li Ci lub siab xav ces thiaj ua rau Ci xav mus nrhiav ib tug kom loj siab li Ci ces yog ntawd Ci thiaj li txiav txim siab ua phem ib puas yam tsav ces kom Ci tau tawm ntawm Ntxhoo lub neej mus no na. Ntawm no yog kuv txoj kev xav mloog li cov lus uas niaj hnub tam sim no uas Ci mus lawm mas nws zoo li ntawd na yom. Vim rau qhov tias Ci tham xov tooj nyob rau zaum no na coob leej ntau tus uas lawv hu xov, thov txim, coob leej ntau tus uas lawv tuaj sau ntawv comment nyob rau hauv Ci daim video no na, uas Ci hu mus nrog ob tug me nyuam no tham na yom, lawv yeej tsis muaj ib tug uas hais ib lo lus zoo li na yom. Txhua tus puav leej sau ntawv cem Ci hais tias tim Ci ib leeg nkaus xwb. Es tam sim no es cov Ci ho paub hais tias tshuav cov me nyuam es Ci ho txawj yuav quaj yuav hlub tag mus no ua cas thaum ntej thaum ntxov ua cas Ci ho tsis cub lub siab ntev nyob, thiab es tam sim no Ci ho hais tias Ntxhoo lub neej ces tsis yog uas hais tias Ci hais tias Ntxhoo lub neej no mas Ntxhoo yeej ib txwm txom nyem, Ntxhoo yeej tsis muaj dab tsi li mas txhua yam txhua tsav mas yog Ci los mus khwv, los mus khwv los mus tsim xwb no na yom. Mas tas li peb paub thiab kuv pom mas Ntxhoo yeej muaj vaj muaj tsev na yom. Ces Ntxhoo yeej tsis txom nyem npaum twg na yom, ces Ntxhoo yeej muaj na yom, tab sis mas tej no ces ntshe Ci lam los dag xwb na yom. Ces Ces nyob rau zaum no Ci ho hu mus rau ob tug me nyuam no tham thiab los ua rau ob tug me nyuam no zoo li nws kuj tsis xav nrog Ci tham thiab ces ua rau Ci kuj tu siab kawg nkaus. Ces kuv hais rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom saib cov mloog sawv daws hais tias yus yog ib leeg niam es hnub no yus txiav txim siab muab yus cov me nyuam tso ua ntsuag li no es yus twb mus li no lawm ces yus yog ib tug tib neeg siab phem, siab phem thiab siab hlob dhau lawm, siab coob dhau lawm ces yus txiav txim siab tawm mus li no ces lub teb lub chaw luag yuav hais tias yog tim yus xwb. Yog yus zoo ces tej zaum muaj neej tsa, muaj kwv tij ces neej tsa thiab kwv tij kho yus ces yus lub neej rov qab zoo lawm, ces rov qab sib uv sib uv nyob ces nws zoo lawm na. Es me nyuam twb nyob muaj niam muaj txiv tib si, vim yog yus xav hais tias muaj ib qho me me xwb los yus muab ua kom loj na yom. Es me me xwb los tab sis lawv kho tsis tau ces zoo yam tej dab tsi uas me me twb puas me thiab tab sis mas twb kho tau tab sis yus ho tsis yeem rau lawv kho, yus ho xub muab pov tseg ces qhov ntawm no ua rau yus tim yus tus kheej na yom, tim yus tus kheej, es thiaj ua rau yus tus kheej niaj hnub tam sim no thiaj ua rau yus zoo li ib tug poj laib los yog ib tug niam ntiav los yog ua ib tug me cab es mus thawj los nraug rau ub rau no, yog qhov no teb chaws saib tsis taus yus thiab teb chaws hais yus na yom. Es hnub no yus txawm yog hais tias yus ua qhov zoo xwb no los lub teb lub chaw yeej tsis pom qhov zoo. Yus hais tias yus twb ua zoo npaum li cas los ua zoo tshaj plaws rau Ntxhoo los yog ua zoo tshaj plaws rau cov me nyuam los lub teb lub chaw yeej tsis pom qhov yus ua zoo. Vim li cas lo lus hais tias tsis pom yus ua zoo? Vim rau qhov hais tias txhua yam no peb yeej saib tau tias Ntxhoo yeej ua yog lawm, tab sis Ntxhoo muab hlub Ci dhau lawm ces thiab no ces Ci thiaj li rov tau tuam ntuj ntxeev siab rau Ntxhoo. Ces thaum Ci khiav mus li no lawm ces Ci xav hais tias yog tim Ntxhoo, vim rau qhov Ci yeej ua zoo txaus rau Ntxhoo lawm no, tab sis yog koj, yog Ci xav hais tias Ci ua zoo npaum li no ces sim neej no Ntxhoo thiab Ci nkawd lub neej yeej tsis zoo li no lawm. Ces Ci yeej tsis khiav li no na, ces Ci yeej nrog Ntxhoo nyob ces Ntxhoo yeej hlub tshaj plaws na. Es yog li ntawd peb twb muab cov lus no coj los mloog li no peb yeej paub hais tias yog zoo li no lawm ces yuav tsum yog tim Ci xwb na. Tam sim no ces Ci mus li no ces Ci ho hu xov tooj tuaj nrog cov me nyuam tham. Thaum kawg ces ob tug me nyuam tsis kam tham ces Ntxhoo hais tias ob tug me nyuam tsis kam tham ces cia li no ces Ci kuj npau taws, Ci hais tias Ci xav nrog ob tug me nyuam tham xwb tsis yog nrog Ntxhoo tham. Qhov no kuv hais rau peb hais tias tu siab na, tu siab hais tias yus mus nrog hluas nraug mus caum hluas nraug, ua ib tug hluas nkauj los ib tug me cab ces mus caum hluas nraug puag Nyab Laj teb rau ub rau no no ces qhov no qhov tsis hais tab txawm kuv yog Ntxhoo los kuv yeej tu siab nrho hais tias kuv yeej tsis xav hnov nws lub suab tsis xav pom nws lawm. Es nws hu xov tooj tuaj los yog kuv twb tsis xav teb tsis xav txais lub xov tooj thiab na yom, tab sis mas cas pes yog tej me nyuam niam lawm ces yus tau qhib rau tej me nyuam nrog tham pliag puav na yom. Es peb muab mloog li no ces yog qhov uas txaus tu siab kawg nkaus no cov me phooj ywg na. Uas vim li cas peb ua ib leeg niam los peb tsis txawj coj ib leeg niam ces peb txiav txim siab mus li peb lub siab nyiam peb lub siab ntshaw lawm ces peb txhob los hais lus sib cav sib ceg nrog yus tus txiv lawm. Es hnub no nyias nyob nyias li no lawm ces rov qab sib ntsib sib pom los hais zoo zoo los xwb. Es zoo li tej nkauj los tej movie na yom, sib ntsib sib pom ces rov qab hais luag ntxhi thiab tu siab npaum li cas los tsuas yog quaj twj ywm hauv lub siab los yog kua muag ntws si no ob sab plhu lawm xwb, ua tsis tau li cas na yom. Qhov no yog qhov tu siab tshaj plaws na tsoom me phooj ywg na. Es thiaj li muab hais rau kuv tsoom niam tsoom txiv peb cov phooj ywg sawv daws hais tias ua neej nyob ua txij ua nkawm nyob ces thaum ib tug kub kub los ib tug yuav tsum tau txias na yom. Es txoj kev txij kev nkawm thiaj li yuav sib uv nyob phwj rau tej me nyuam, los yog ua pub rau tej me nyuam kom tej me nyuam muaj niam muaj txiv hu. Es peb txhob coj qhov siab luv luv, niam ua zoo qhuab los txiv yuav tsum ua zoo hais es zoo mloog thiab, thiaj li me nyuam thiaj li tau niam thiaj tau txiv es me nyuam thiaj li tsis ua ntsuag ciaj na yom. Zoo li no yog muab xav lawm ces Ci khuv xim mus no Ci xav mus nrog Ntxhoo nyob los Ci twb ho mus ua tau tej yam uas txias siab npaum li no thiab tsis huv siab li no rau Ntxhoo lawm ces Ntxhoo yuav tsis kam lees txais Ci rov qab los lawm ces Ntxhoo hais tsis tau ib lo lus mos lus muag txais tos Ci na yom. Ces peb twb mloog tau hais tias zoo li no lawm ces tab txawm leej twg los dej txiag paug siab lawm ces yuav ua rau yus tsis muaj lub siab uas rov zoo li qub, es yuav rov qab muaj lub siab zoo zoo hais lo lus zoo zoo rov qab sib hlub lawm. Yog hnub no Ci txawm rov qab mus nrog Ntxhoo nyob los kuv xav hais tias xyov nkawd puas muaj peb hnub zoo lawm. Nkawd tsuas yog tias muaj kev sib cav sib ceg, muaj chaw sib chim sib dub muag tas mus li xwb, ntshe tsuas lam hais tias mus nyob ua me nyuam niam me nyuam txiv rau ntawd xwb, nkawd yeej tsis muaj ib txoj kev sov siab los yog tsis muaj qhov xum li mab sua hais no yom. Ces thaum yus tsis muaj qhov xum ces kuv hais rau peb hais tias peb ua txij nkawm nyob los tsis sov siab tsis zoo dab tsi lawm, tsis muaj nqis dab tsi. Ces yog li ntawd zoo li no ces xum cia nyias nyob nyias li nkawd, nyias mam nrhiav nyias ib tug xwb, tab sis mas tej me nyuam ces yus yeej tseem yog me nyuam niam me nyuam txiv, tab sis yog me nyuam loj tuaj no ces me nyuam yuav tu siab nrho hais tias yog yus yog leej niam yus tawm lawm ces me nyuam yuav tu siab nrho hais tias yog tim yus ua niam siab phem, siab phem rau yus txiv es thiaj li khiav ntawm yus txiv los yog khiav tawm ntawm yus cov me nyuam los yog mus xwb no ces txawm kuv yog me nyuam los kuv yeej yuav xav li no thiab na yom. Es yog li ntawd yog ib qho tu siab tshaj plaws. Ces peb saib nkawd zaj movie no coj los ua ib qho kev kawm pub rau peb cov niam cov txiv, cov tub hluas ntxhais hluas sawv daws thiab na yom. Rau qhov tias nkawd ua tau nkawd zaj movie no kuj yog ib qho txaus tu siab thiab npau taws thiab yom, muaj kev npau taws thiab tu siab thiab, tej thaum kuj kho siab tu siab thiab na yom, yog ob peb yam sib xyaw pes ntxaws thiab na yom. Es kuj muab tham li no rau kuv tsoom niam tsoom txiv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus li no. Es kuj ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws na yom. Hnub no kuj los tham me ntsis li no rau nej cov niam ua txiv cov me phooj ywg sawv daws tau mloog xwb. Kuj vam thiab cia siab tias nej sawv daws mloog tag los yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Peb mam sib ntsib dua yom, nyob zoo sawv daws yom.